Atu hi Pinang hlei bak si i Pinang hlei kan kal lio si. Pinang hlei hi Asia ram chungah minthang ngaingaimi si. Sau lei ah pahnihnak a si ti si. Asia ram chungah a minthang ngaingai. Minthang ngaingai si. Nihin hi November 27 kum 2018 si. Tu hi November ni 26 ah kan kal i zan khat kan va riak i tu hi kan tlun lio si. We are heading to Kuala Lumpur, Malaysia. Yeah, we enjoy a lot. Si. Eh, kan van phan thluahmah. Aa dawh bak ko cu, aa dawh bak. An nawn bal ko. SCR SCR tawlrelnak in kan kal cuahmah ko ee. Kum 2015 kha kum 2016 kum 2016 kha Langkawei ah kan kal. Kum 2017 kha Terengganu ah kan kal i kum 2018 tu hi Penang Hill ah kan kal hna i kan tlun lio si. Malaysia cun minthang thang lawng te ah kan kal i Genting Highland te pawl kha cu nikhat ah kal khawh a si caah khikhi cu kal thluahmah a si. Atu tu hi khi minthang thang bak ah kan kal ko hna hi. Hika zawn i a langmi khi zeilo si. Hram si hram si. Okay. Kan i nuam ngai khah. Ka zeih ti lai lo. Ka zeih ti lai lo maw kan tlun lio si. Ka cu punghman punghman si ko cang ka zeih ti hna lai lo. Okay. Thank you.